Poznajcie 7 inicjatyw nagrodzonych w 3. edycji konkursu Mistrzowie KMO. Jak co roku wybieramy i pokazujemy najlepsze działania realizowane przez kluby młodego odkrywcy. W tym roku po raz pierwszy także te z Gruzji i Ukrainy. Program KMO to ogromna sieć współpracy. Wspaniali edukatorzy, zaangażowani rodzice i partnerzy ze świata edukacji, nauki i biznesu. Ale zawsze motorem wszystkich wysiłków i aktywności są klubowicze. Zobaczcie, jak wiele samodzielności i przestrzeni do działania mają w klubach. To było trudne do zbudowania, ale to jakoś ogarnęliśmy w grupie i tutaj jest to zrobione z kartonu, ale najciężej było z tą rurą, no bo jak to zrobić, żeby to tak nie odpadało? I to jest zrobione z nakrętek, różnych kartonów, rolek po papierze i papieru zwykłego, nawet mazaczku. Od wielu lat prowadzę klub młodych odkrywców. Prowadzimy zawsze bardzo dużo materiałów, które mają zainspirować, no a potem dzieci tworzą. Same często inicjują tematy tych zajęć konstrukcyjnych, nawiązując do sytuacji z codziennego życia. Dlatego budujemy nieskończenie wiele mostów nad przepaściami, pojazdy przyszłości, nowe budowle, zmieniamy oblicze swego miasta i szkoły. Mi się podobało, jak budowaliśmy ścianę szpinaczkową. Mi się najbardziej podobało, że każda grupa nie była smutna, że ktoś ją wygania. Mogliśmy pracować w grupie i była fajna zabawa. I o to właśnie chodzi. Uważam, że szkoła, w której jest dużo działań praktycznych, to szkoła tego wieku i tych czasów. Jesteśmy tatusiami pierwszoklasistów. Braliśmy udział w zajęciach manualnych, tworzyliśmy wraz z naszymi pociechami domowej roboty i instrumenty. Dziś na zajęciach robiliśmy makietę szkoły marzeń. My pierwszy raz dzisiaj używaliśmy gorący klej. Takie stworzenie jakiegoś ciekawego projektu domowego z dzieckiem to jest bardzo dobry sposób na spędzenie wolnego czasu. Także czasem nawet poznanie swojego dziecka i docenienie go. Wrzucamy kulę. Mieszamy i losujemy. Dzisiaj musimy porządnie umyć ręce. Musimy wykonać czynność, która pojawi się na ekranie, na przykład wyjść na spacer, wywietrzyć mieszkanie. Aktywator jest napędzany silniczkiem elektrycznym i losowo wybiera mi zadanie do wykonania. Dzięki zajęciom KMO syn uczy się pracy w zespole. Codziennie przychodzi podekscytowany. Trochę mu zazdrościmy, że aż tak ciekawe zajęcia mam w szkole, a my takich nie mieliśmy. Zachęcam wszystkich instruktorów i nauczycieli, by nie bali się wychodzić poza schematy i by stworzyli taką przestrzeń, w której dzieci będą się dobrze bawić, a przy tym świetnie uczyć i na trwałe zapamiętywać nabyte umiejętności i wiadomości. Na pomysł projektu Ale Kosmos wpadliśmy sami. U nas na zajęciach zawsze jest kosmicznie. Inicjatorami projektu Ale Kosmos byli sami członkowie KMO. Kiedy podczas pierwszych zajęć opowiadałam, co dla nich zaplanowałam, jakie eksperymenty będziemy robić, usłyszałam z sali: ale będzie kosmos. Syn z wielką niecierpliwością czeka na te zajęcia. Już od samego rana chodzi, tupta, co dzisiaj będziemy robili. W projekcie Ale Kosmos mogliśmy sami eksperymentować. Najbardziej podobały mi się eksperymenty z suchym lodem i rakieta wodna. Poznaliśmy dużo nowych zjawisk. Eksperymentowaliśmy z wodą, powietrzem. Odwiedziliśmy też obserwatorium astronomiczne, gdzie były różne sprzęty służące do obserwacji astronomicznych. Wiele emocji wszystkim nam dostarczyło wystrzelenie rakiety wodnej, eksperymenty z suchym lodem, jak również badanie właściwości powietrza i znajdujących się w nim gazów. Starsza grupa klubowiczów uczestniczyła w warsztatach stratosferycznych, których finałem był start balonu stratosferycznego.
poznaliśmy Układ Słoneczny i jego planety. Dowiedzieliśmy się, co to jest galaktyka i nawet stworzyliśmy własną słoiku. To jest dla nich tak niesamowite, że ja widzę po zachowaniu syna, jak później zadaje nam pytania, na które nie zawsze potrafimy mu odpowiedzieć, albo nas testuje. Mamo, a co będzie, jak to zrobisz? Mamo, a co będzie, jak to zrobimy? A jak myślisz? A jak zrobię to i to co się stanie? Klub Młodego Odkrywcy to miejsce wyjątkowe, a źródłem inspiracji dla nas, dla klubowiczów, dla opiekunów jest bez wątpienia program Klub Młodego Odkrywcy i Centrum Nauki Kopernik. Młodzi drodzy, i robicie ciała schadzali, dzikaś ta nabrać. ამ სამი წლის უკან დაახლოებით ვიცით რომ დაიწყო საქართველოშიც პანდემია და მთელი რიგი სკოლები გადავიდნენ ონლაინ სწავლებაზე. თავიდან იყო რაღაც რთული, მაგრამ შემდეგ მოვერგეთ ამ რეჟიმს. ონლაინ სწავლების პერიოდში ის ექსპერიმენტებს და ცდებს ატარებდა სახლში, რაშიც მეც ვეხმარებოდი. უკვე რამდენიმე წელია ჩვენ სკოლაში ფუნქციონირებს ახალგაზრდა მკვლევართა კლუბი, რომელმაც არაერთი თაობა გამოწვევა. ერთგვარი გამოწვევა იყო COVID პანდემია, თუმცა ამ ფაქტორს არ შეუჩერებია კლუბის მუშაობა, მოსწავლეები სახლის პირობებში აგრძელებდნენ სხვადასხვა ექსპერიმენტების ჩატარებას, რომლებსაც ვიდეოს სახით იღებდნენ და აკვირდებდნენ ამ სახით. მოგესალმებით. მე ვარ ზუკა ხაშილაძე, ნომერი 2 საჯარო სკოლის ახალგაზრდა კვლევათა კლუბის წევრი. მოსწავლეებმა ძალიან ბევრი გამოცდილება მიიღეს არა მხოლოდ კლუბში მუშაობისას, არამედ ექსპერიმენტების ასარჩევად ინტერნეტში მასალის მოძიებისთვის. ხშირად ყოფილა შემთხვევა, როდესაც ბავშვებს თავად მოუდანიათ ექსპერიმენტები, უნახავთ ეს ინტერნეტში და მე უთხოვიათ, რომ მსგავსი ექსპერიმენტი განვახორციელოთ და ჩვენ მოგვიძიებია მასალები. ხშირად ეს მასალები საკუთარი ხარჯებით გვიყიდია, გვერდში გვიდგას მშობლები და სკოლის დირექცია. ახალგაზრდა მკვლევართა კლუბი დიდი ხანია ჩამოყალიბდა ჩვენ სკოლაშიც. სკოლებს, კლუბებს შორის ხდება ურთიერთთანამშრომლობა, ეწყობა სამეცნიერო პიკნიკები, სადაც მოსწავლეები ერთმანეთს უზიარებენ გამოცდილებას. ასევე ჩვენ გვაქვს გეგმები COVID პანდემიის დასრულების შემდეგ, რაც ნიშნავს, რომ გვინდა რამდენიმე სკოლა, ასე ვთქვათ, ერთმანეთს მეგობრულად შევაჯიბროთ და გავიცნოთ ერთმანეთი, გვეყოლება ახალი მეგობრები და ჩავატარებთ ცდებს ჩვენ სკოლაში, რა თქმა უნდა, და მივიღებთ უამრავ საინტერესო გამოცდილებას. ძალიან მიხარია, რომ მეც ვარ ამ კლუბის წევრი. და ვფიქრობ, რომ ეს რეაქციები და ცდები დაგვეხმარება ძალიან ბევრ რამეში მომავალში. Najbardziej na klubie to, że możemy sami przeprowadzać doświadczenia i możemy wyróżnić się swoją kreatywnością. Na zajęciach koła pracujemy metodą IPSE, czyli odkrywamy poprzez dociekanie i podczas tych zajęć powstają nowe procedury badawcze, które potem wykorzystujemy podczas zajęć biologii lub na zajęciach laboratorium biologicznego. Kiedy pierwszy raz weszliśmy tutaj do tej sali, wszyscy byliśmy trochę przerażeni, co się tutaj znajduje i jak możemy wykonywać doświadczenia. Ale teraz, kiedy już wchodzimy do sali, każdy wie, co ma robić, gdzie znaleźć odpowiednie przyrządy i jak się do nich przygotować do odpowiednich doświadczeń. Nauczyliśmy się tutaj przygotowywać preparaty, mikroskopować i teraz możemy to wykorzystywać w różnych eksperymentach. Podczas zajęć korzystam z treści poznanych przez uczniów na lekcjach biologii, a potem pozwalam im swobodnie eksperymentować. Przeprowadzając sami doświadczenia, lepiej mogliśmy je rozumieć. Dostawaliśmy puste karty do wykonywania. Przeprowadzając doświadczenia, zbierając wnioski, robiąc obserwacje,
Samodzielnie je wypełnialiśmy. Dzięki temu lepiej rozumieliśmy dane doświadczenie. Najbardziej dumna jestem z osiągnięć moich absolwentów. Często dostaję wiadomości, maile, telefony, że wykorzystują teraz w pracy doświadczalnej, eksperymentalnej to, czego nauczyli się na zajęciach koła. Gdy myślę sobie o zajęciach KMO, to przypominam sobie na przykład obserwowanie różnych pierwotniaków w wodzie, takiej zwykłej jeziornej i jakby taką samą ekscytację i taką fascynację, jak dużo ich tam jest, chociaż ja miałam pod mikroskopem jedną kropelkę wody. Moje studia wiążą się z dużą liczbą godzin spędzonych w laboratorium, więc na pewno praca z mikroskopem w KMO mnie do tego przygotowała. Na początku szukaliśmy porostów w okolicy i na podstawie ich obecności sprawdzaliśmy, czy powietrze jest zanieczyszczone. W tym samym czasie założyliśmy ogólnopolski projekt Tajemnica Porosty, do którego zgłosiło się 30 szkół. Pomysł na współpracę pomiędzy moimi klubowiczami wziął się od tego słupa. Każdego roku wychodzę z moimi uczniami i z klubowiczami, aby szukać porostów i na podstawie ich obecności określić stan skażenia powietrza tlenkami siarki. W ubiegłym roku również wyszliśmy, jakie było moje zdziwienie, kiedy ten słup, pięknie porośnięty do tej pory porostami, okazał się, że praktycznie jest ich całkowicie pozbawiony. Stopień drugi. Stworzyliśmy bazę zdjęć porostów z całej Polski. Obecnie jest to około 150 punktów. Nasze zadanie w projekcie było robienie zdjęć porostów nawet w czasie wakacji. Jesteśmy dumni z tego, że mogliśmy uświadomić mieszkańców naszej wsi, że spalanie śmieci przyczynia się do zanieczyszczenia powietrza, a skutkiem tego jest zanik porostów. Zdziwiło mnie to, że wiele osób uważało porosty za chorobę, jak i nie wiedzieli, że są one tak wrażliwe na tlenki siarki. Dzięki projektowi nauczyłam się rozpoznawać glony od porostów, jak i mniejszy stres sprawiają mi wypowiedzi ustne dzięki piknikowi. Uważam, że tego typu działania podejmowane przez Klub Młodego Odkrywcy wśród naszych uczniów, dla naszych uczniów, dla całego środowiska są po prostu nie do przecenienia. To jest 6 z plusem, za co bardzo serdecznie dziękuję i liczę na dalszą działalność. Jeżeli chcielibyście z nami współpracować, napiszcie maila. Razem możemy stworzyć bazę danych o zanieczyszczeniu powietrza tlenkami siarki dla polskich naukowców. Pomysł na projekt wyszedł dosyć spontanicznie, ponieważ w okresie, kiedy rozpoczynaliśmy nad nim pracę, bardzo często mówiło się o zanieczyszczeniach w telewizji, dlatego zdecydowaliśmy się bardziej wgłębić w ten temat. Na początku nie byliśmy świadomi, jak czasochłonne to jest, ile pracy trzeba poświęcić na same merytoryczne przygotowanie, jak i przygotowanie się do samych badań, to jakie będziemy prowadzić. Moja praca konkretnie polegała na zbieraniu wyników pomiarów z ulicy oraz z sali lekcyjnej oraz pomagałem przy samej budowie oraz konstrukcji oczyszczacza powietrza. Najmniej wspominam zbieranie wyników w całość oraz ich analizę, bo mogliśmy wtedy razem spędzić czas. Najtrudniejsza była sama konstrukcja oczyszczacza, która była wielokrotnie modyfikowana i udoskonalana. Podczas tworzenia na początku mieliśmy same kabelki i urządzenia, a sam projekt, cała prezentacja, jak już było widać, mieliśmy różne wykresy i dane zebrane na podstawie całego zbudowanego oczyszczacza przez nas. Myślę, że najprzyjemniejsze było zobaczenie efektów naszej pracy.
i to, jak własnoręcznie skonstruowane urządzenie jest w stanie oczyścić dosyć mocno zadymioną salę. Szczególnie dumna jestem z tego, że pomimo małej grupy, bo tylko 4-osobowej, udało nam się doprowadzić projekt do końca. Dzięki udziałowi w tym projekcie uczniowie wzięli również udział w 2 konkursach na skalę kraju. Nawiązaliśmy współpracę z Uniwersytetem Śląskim w Katowicach, z panią profesor, która jest odpowiedzialna za pomiary zanieczyszczeń w balonie atmosferycznym, co dalej będzie skutkowało tym, że nawet na terenie naszej szkoły będzie taki balon wypuszczany i będziemy wspólnie badać jakość powietrza. Planujemy rozwijać ten projekt. Przede wszystkim chcielibyśmy się skupić na pomiarach wykonywanych jesienią oraz zimą, ponieważ wcześniej wykonywaliśmy pomiary tylko w lato, i porównać uzyskane wyniki. W planach mamy projekt eTwinning ze Szkołą z Czech oraz w chwili obecnej pracujemy w projekcie Badacze KMO, gdzie rozwijamy nasz oczyszczacz. Przez to, że bierzemy udział w tych projektach badawczych, również jako szkoła możemy wziąć udział w Śląskim Festiwalu Nauki. W związku z tym korzysta na tym miasto i województwo, jak i przede wszystkim młodzi ludzie. Odkrywczy Maczek to przede wszystkim młodzi ludzie, którzy są pełni pasji, bardzo mądrzy, inteligentni, zaangażowani i są dumą, i ja się bardzo cieszę, że mogę z nimi pracować. W tym roku z powodu napaści Rosji na Ukrainę konkurs w tym kraju nie mógł się odbyć. Ale nasi partnerzy nadal działają i dziś są mistrzami nie tylko w eksperymentowaniu, ale także niesieniu pomocy humanitarnej swoim poszkodowanym przez wojnę współobywatelom. Before the war, Youth Space Vivo Open Lab was space for science popularization and STEAM education. But after that, we changed our activities. We became volunteering center. When the war started, we began our initiative of making camouflage nets. From the first day of our work, we made more than 200 camouflage nets for our army. So after the first shock goes on, we realized that life should go on, and we restarted our Young Explorers Club. And we have today Young Explorers Club not only for local people, but for children from all over Ukraine. And we are really happy that even in these tough times, they can reach knowledge and education. Хотів показати, скільки в нас зараз людей стоїть поряд з центром науки. У нас черга за наданням допомоги. Це продуктові набори, гігієнічні, медицина, інші речі, які необхідні для переселенців, необхідні, адже вони дуже часто залишилися без коштів, без речей, без одягу. Не мають змоги придбати продукти харчування. Тому ми стараємося це питання врегулювати, допомогти. Poznaliście zaledwie 7 z setek inicjatyw realizowanych w minionym roku przez kluby. I choć są one bardzo różnorodne, to tym, co je łączy, jest aktywna postawa klubowiczów, którzy sami stawiają pytania, sami decydują, jak będą szukać na nie odpowiedzi, a na końcu sami wychodzą ze zdobytą wiedzą i propozycjami rozwiązań do lokalnych społeczności. Doświadczenie pracy w takich warunkach sprawia, że kluby opuszczają aktywni, samodzielni i sprawczy młodzi ludzie, którzy chcą i wiedzą, jak działać. Ludzie, którzy mają poczucie przynależności i odpowiedzialności już nie tylko do lokalnej, ale także globalnej społeczności.